Ua ces yeej kuv niam Xiauj no yuav kom koj has ob peb lo lawm, kuv li kuv yuav tiag tiag li lawm, tag li. Koj mus hnav tsho rau. Yeej yuav tiag, qhov tiag ces koj ua yawg koj yeej paub tias yuav tiag yog. Nkauj yeej yuav tiag yog. Yeej tsis dag yog, qhov no mas Nkauj tuaj txog pem kuv ces kuv tsis xav tias xyov yog yuav tiag los yuav dag. Ces kuv thiaj tias kuv tuaj nug koj ua yawg tham na, koj yog Nkauj tus yawg ne yog. Ces kuv tuaj nug kiag yog tias koj tias ua yeej yuav tiag no los kom hais ib lo tseeb, hais ncaj kiag tias Nkauj ho xav thov kuv pab uas Nkauj xa Nkauj mus nce tsheb tod no ces thaum no yog tias tsis tau koj yawg lus ces kuv yuav tsis kam xa no na. Qhov no mas nyob ntawm koj tub na. Kuv mus pas tas kuv yuav quaj los txog no mus txog pem niam tais, tais kuj chim kawg na. Niam tais hais no, Nkauj mus coj nws tus ntxhais mus ua dau ua dig no li ub li no ces nws nrhiav nrhiav tsis tau li ces nws ua ib ub li no ces kuv tias los teb niam tais thiab, koj yuav yuav xwb no ces ua los ces Nkauj, ces hais tias lawv txhom lo rau Nkauj no na. Ces ob tug, ob mo ob tug ntawd tub ntawd los txog no ces los coj tau no ces coj los pw qhov no ces tag kis Nkauj ces kuj yuav ces no Nkauj mus hais cov kwv tij ces kwv tij ces yog nws Nkauj yuav lawm no ces Nkauj mus hais niam loj kav ces niam rau tuaj tshoob los mas pab tshoob no. Ces txhais tau tias yuav tsum mus hais pem tsev. Ces yog li ntawd mas kuv thiaj xav tuaj paub hais tias Nkauj yuav tiag, koj yawg koj yeej tias pom yuav tiag lauj, tsis txhaum lauj. Es Nkauj ho los thov txog zog kom kuv pab kom Nkauj uas thauj mus tom kiau tsheb no los kuv thiaj li tsis txhaum no na. Qhov no yog qhov uas kuv yuav tsum nrhiav li no no na. Txhaum thiab tsis txhaum los qhov uas xav tab sis mas nkawd tshuav qhov uas tau xa tsis tau uas sij xov rau lawv na. Niam tais chim ces tos ob hnub no cas koj los tsis sij xov rau niam tais li, tsis paub li yog yuav tiag yuav tsis yuav li no ces niam tais tsis hais kawg nrov. Koj tub koj yuav, qhov no yog qhov txhaum thiab. Ces qhov no ces yog seb uas nej puas pub Nkauj nkawd mus mas, mus pem mas. Nyob ntawm Nkauj nkawd yog qhov pub xwb tsis pub los nyob ntawm nkawd xwb, tab sis mas twb tsis yog coj ntug ne, yog coj, lawv cov tsis coj. Lawv hais tias koj mus los koj mus, koj tsis mus los tsis tau li mas kuv tsis los thiab. Qhov no mas yog rau qhov Nkauj tuaj, Nkauj tias kom kuv pab xa nkawd mus qhov no rau tom kiu tsheb no ces kuv tias, koj puas yuav tiag los dag, kuv twb tsis tau paub tias koj yuav tiag los dag ne. No ces kuv nug nug ces hais tiag li lawm, yuav tiag tsis dag li lawm no ces kuv thiaj tias kuv tuaj nug kiag koj ib los. Yog koj tias Nkauj yeej yuav tiag lawm no ces koj yeej tias, u, nyob ntawm nkawd xwb, nkawd ho yuav mus pem no los kuv thiaj paub coj nkawd mus no. Ho yog tsis li ntawd no, tej peb yuav tsum los peb yuav tau tsum no. Kuv tau txiv, kuv ua yawg no los kuv tau txiv ces coj txiv lawv coj, coj poj coj ntug yog lawv txiav txim ces yog li ces koj yuav mus los neb tuaj mus, ntsuj puav leej los tuaj. Tshuav qhov uas yus tau sij xov los niam tais, sij xov mus rau lim hnub, tau hnub twg sij xov los ces lim hnub muab lub txim los neb yuav tau lav. No yog niam tais kiag ntag mas. Tab sis mas koj yeej nrog niam tais tham lawm yom? Ces hais txog niam ne, nws puas yuav pub yuav los tsis pub? Koj ua niam koj puas xav tias koj puas pub nkawd sib yuav los li cas na? Nkawd ob niag nkawd puas yog sib yuav tiag na? Niam tais, qhov no mas yeej xav paub qhov tseeb thiab na yog rau qhov tias paub nkawd na, kuv tsis paub hais tias xyov nkawd yuav los tsis yuav, tseem ceeb mas yog ntawm tus vauv na. Xyov nws yuav los nws tsis yuav tsis paub li, rau qhov hais tias kuv nyob kuv tom chaw hauj lwm, lawv tsuas hu los hais tias nim no nws coj los lawm, ho kuv los seb lawv yuav tuaj hi xov li cas no ces kuv los. Nag hmo kuv sawv ntxov los ces kuv los nyob tsam no ces tsis tuaj li. Ob niag es los txog ntawm kuv ces yuav kom kuv thauj mus rau tom khiu tsheb no ces kuv tseem tuaj nug hlob no hais tias nkawd dag los nkawd tiag puas yog nkawd sib yuav es ua li ntawd es kuv thauj mus puas txhaum no ces kuv tseem tuaj txog ntawm no kuv tseem nrog hlob tham tham, nrog Nkauj Yawg tham tham no lawm. Tab tom tham tham no. Xyov puas yuav mus txog tsev a, xyov yog khiav xwb los xyov yog mus txog tsev li lawm. Mas kuv xav tias koj txhob xa na. Kuv xav tias koj xa ces kuv tsis zoo siab rau koj thiab. Yog li ko mas kuv, kuv hais no na, kuv tsis paub qhov, kwv tij ntawm no twb muaj. Yog niam loj ko tsis tuaj. Kuv xav tias nyob ntawm nej sawv daws hais xwb tiag, yog hais tias kuv tsis txaus siab rau kuv khi ntag. Kuv hais ncaj ntag. Kuv hais no rau koj na, koj yog Hmoob Lauj los? Kuv yog Hmoob Thoj, kuv yog Hmoob Thoj. Kuv yog Am Nkauj ib tug phooj ywg xwb. Nws tuaj coj kuv tus ntxhais lawm, kuv los txog nws yeej tsis tuaj khuj kuv ib los li. Nag hmo nkawd mus rau Av Liab kuv tsis paub tias nkawd mus, kuv tuaj txog qhov no nkawd pais lawm. Tus tub Hmoob Tsab nws thauj kuv mus. Nws ua ib lub nam yog tub huab tais yom, kuv tsis paub nws lub npe tam sim no. Ces kuv yeej xoo xais hais tias tsam me ntsis yog tub huab tais xwb. Xoo xais li ntawd no. Ces wb mus txog nrad ces nkawd twb ho caij nkoj los nqis rau sab tim no lawm. Ces kuv hais rau kuv tus me nyuam hais tias, es koj tus Am Nkauj yog tus no xwb los? Ces tub qaug nws ces nws chim qhov no ces nws ces ua ntuj liab teb ntsuab rau kuv. Nws muaj peev xwm ua ntuj liab teb ntsuab mas yog teg yim taws los ces los txog qhov no ces kuv tias kom nws los es los zaum seb nws mus tid nws mus cuag kwv tij, kwv tij hais li cas rau nws los nws yeej tsis kam li. Nce saum no nws yeej tsis lav paub kuv li. Lawv muab qhov rooj no liaj nws xam maj mus nqa lawv tus ntaiv coj mus nce tsev tos los qhib qhov rooj. Kuv thiaj mus tsa tus yawm txiv no sawv kom los hais rau nws, kom nws los zaum seb nws mus tid lawv hais li cas, lawv puas pab nws li cas, lawv puas hais li cas rau nws, lawv tias yuav los lawv hais tias tsis yuav. Nws los zaum ces kuv zaum no nws zaum puag pem. Ces yawm txiv thiab yawm txiv nkawd ob txiv tub hais tus tub Hmoob Tsab pem los hais hais kom nws los pe kuv. Kuv zaum puag tod, nws zaum puag tod, nws tig qhov quav rau kuv, nws pe nws puag tim lawv tsev tid. Nej hais ib tug tib neeg zoo li no ua puas tau kuv tus vauv mas? Yog. Kuv yeej chim heev lawm. Tsim nyog nws los thov tias niam, kuv txhaum lawm, thov koj ua niam koj zam txim pub rau kuv. Kuv zam kawg. Yog yog yog, peb yeej tsis paub li na, kuv ces kuv tsis paub li os, tsis paub qab hau dab tsi. Tag kis no ces Nkauj ncaj qha txog ntawm kuv ces kuv xav tias ob niag lam tso dag xwb no ces kuv txawm muab nkawd yees kuv tias neb txhob dag kuv, kuv muab neb thaij cia no ces Nkauj tias tiag li no ces Nkauj tias kom kuv xa Nkauj mus no ces kuv tias ub tsis tau lawm, kuv twb tsis tau paub tias koj thauj lawv tus neeg no es xyov yog koj thauj dag thauj tiag no yom, ces kuv tsis tau paub os, ces cia kuv mus xwb xuam zoo zoo rau kuv tuaj. Koj nyob qhov twg no ces tias nyob nram yawg uas lub tsev uas lawv tus yawg nram no no, kuv paub lawm kuv mam lawv qab tuaj. Ces kuv thiaj nyuam qhuav tuaj txog ntua no no ces koj los txog no, kuv txog ntua koj txog ntua xwb os. Ces ua li hais ntawd uas koj ua tub los koj txhob thauj na, koj txhob xa. Yog yog, yog tias koj xa ces kuv hais kiag no xwb, kuv tsis txaus siab rau koj yog tus xa ntag. Yog yog koj ho hais li no los sib tham mas mam li sib tham rau Nkauj nkawd rau lawv twb muaj kwv muaj tij no ces tsis txaus siab ces niam loj kav tsij tuaj xwb. Muaj kwv tij nyob ntawm no, kav tsij tuaj, tsis txaus siab qhov twg tuaj tham ntawm no. Yog. Ho yog niam loj tsis tuaj ces kuv tsis pub txav taw li, txav taw thaum twg ces kuv ntes thaum ntawd xwb. Yog li, ua li kuv hais nyob ntawm nej cov ua neej ua tsav na, tsis tau kuv na, kuv txawm tsis muaj txiv los kuv nyob kuv na. Nws ua saib tsis tau kuv na. Ib tug txiv neej yawg no coj kuv tus ntxhais no lawm ntuj teb tag hmo na, 9 moos mus txog 11 moos tawm, 11 moos 30 mas los txog tsev. Nkawd tham li thiab mas nkawd tham li. Pom ntseeg leej twg pom ntseeg, lub ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg ntseeg li ntag hos. Yog yog. Es tseem hais tias tsis tau ua li cas, ua thiab tsis ua los kuv tsis paub na, coj lawm yog kuv yeej tsis paub li na. Yog yog yog. Yog tias neb sib tham li ces ua li kuv hais cia peb ib pliag mam li nrog yawg tham ob peb los, seb yawg ho ua xav li cas. Ces Am Nkauj twb muaj kwv muaj tij ntawm no, Am Nkauj neej tsa los nyob tom no ne, los nyob sab tod xwb ne. Ces ua cia mam sib tham seb, kuv ces kuv tsuas yog yawg ib tug phooj ywg xwb, yog tias Ua li kuv hais yog yus tsis tos tsib ces yawg los hais tias plab xa plaws ces kuv tsuas xa xwb, tab sis mas kuv ntshai plaub ntshai nug thiab no na yom, ces kuv thiaj tias kuv yuav tuaj nug yawg ib los rau, seb puas yog tiag, yuav tiag os, yuav tiag kuv mam xa, seb yawg hais cas yawg puas pub kuv xa thiab no ces kuv tseem tuaj nrog yawg tham peb los no ces ntsib koj no xwb kuj koj xav seb tus vauv no nws zoo li no puas ua tau kuv tus vauv ib sim neej na. Kuv tuaj txog pom dheev kuv mas thiaj li puag nram tej nrad puag tod tej tod xwb. Ntshe nws ntshai ntshai tsam ib chim koj ho tuaj ua li cas thiab yog. Yooj yim es kuv los tau los ntau neeg na, tab sis nws yeej ua rau kuv npau taws dhau, kuv chim dhau na. Nws yeej tau pauv nws tus xeeb ceem os, yog tias Nkauj tsis pauv ces peb sawv daws ces cem nws kawg li. Ua li kuv hais kuv los ntawm kuv los kuv yeej tsis pub nws tuaj lawm, tab sis mas nws, kuv tias koj mus koj txhob tuaj na, koj tsis tsim txiaj ces koj txhob tuaj ntawm kuv lawm, tos nco tshwm plaws, tos nco tshwm plaws xwb lauj. Peb mas peb kawg kawg sib pom sib hlub yav ntuj tas los na yom, ces nws yeej muab peb ua chaw ti xwb ces ua li kuv hais tos nco nws tshwm plaws, tos nco nws tshwm plaws xwb no ces qhov no kuv kuj tsis yog ib qho, ua li kuv hais yog ib tug neeg ces tsis yog ib tug tsiaj. Ces peb tsis pom qab yuav ua li cas, ib txhia lawv kuj ua tias kom kuv tsis txhob, kom peb cov peb tsis txhob txhawb txhawb nqa yog lawm thiab, tab sis mas ua li kuv hais, yus ib tug neeg yus ua tsis tau li ntawd thiab ne. Yog nws yog ib tug neeg zoo neeg tsim txiaj, kuv pub kawg. Tab sis nws yog ib tug niag neeg tsis tsim txiaj tub sab los ua npaum li ntawd. Ua neeg loj leeb rau ub rau no nyob tsis muaj vaj muaj tsev li. Es yuav coj kuv tus ntxhais no mus nyob qhov twg? Mov noj tsis muaj ib lub, es coj mus yoo tshaib xwb. Kuv tus me nyuam no ruam ruam tsis paub dab tsi li na, hnub nyoog 13 xyoos xwb na. Nws tias nws muaj 16 xyoo na. Tub na. Tias nws muaj 16 xyoo ne. Koj tus ntxhais hais hauv no, hais qhia kuv tag kis no na, tias 16 xyoo no. Nws hais tias muaj 16 xyoo no, nws hais qhia kuv. Tau muaj 16 xyoo na. 13 xyoo xwb ho. Ua ntawd thiab. 13 xyoo xwb na, yuav muaj 16 xyoo twg kuv yog tus yug na. Yog, kuv laj paub thiab tab sis mas ces koj niam koj twb tuaj txog ntawm no thaj chaw no koj twb tuaj txog ob zaug lawm yom? Thaum nkawd sib yuav no koj twb tuaj txog ob zaug no lawm. Ces yog li ntawd ces zaum no yog zaum thib ob no mas yom? Yog hais li ko no mas yog ib qho uas xav xum kawg li thiab. Ua li, yog koj niam koj pom zoo li ntawd no los cov kwv cov tij lawv yeej muaj kwv muaj tij nyaj ua li peb hais, plaub ntug dub plaub ntug dawb plaub ntug dawb li no ces tej zaum kuj yuav sib tham kom haum tab sis mas kom koj niam kiag ne koj lub siab xav koj puas xav pub nkawd sib yuav thiab los koj yeej xav li cas hauv koj lub siab tam sim no? Kuv xav ces kuv yeej xav kiag hais tias yog nws muaj kwv muaj tij ces tuaj tham kiag, tham kiag. Yog hais tias nim no tsim nyog yuav los mam tso yuav, tsis tsim nyog los tej zaum kuv tsis tso kiag. Kuv tus me nyuam no nrog kuv nyob, nws muaj muaj mob nws yeej ua tsis tau li na. Nws mob mob nws txhav tes txhav taw, nws tes taw tsis tshua muaj zog na. Nws ua tsis tshua tau noj, dab tsi tshais twb ua tsis tau rau kuv noj na. Tsis paub ua ib yam dab tsi na. Mus nws yeej yuav tsis hlub na. Kuv hais ncaj no, nrog kuv nyob hnav tshiab noj qab xwb lauj. Mus nrog lawv nyob mus yoo tshaib nws cas mus nyob tau. Yog, yog. Yog ib qho uas, yog ib qho ua kham tham kham toj tsis laib na, yog li ntawd ces zoo siab uas tau ho tuaj no tab tom cav pov ho ntsib koj ua niam thiab. Txawm li cas los uas sib tham kom muaj dab tsi sib tham kom ua li lawv hais kom sib nkag siab na los. Zoo siab kawg kuv, yog koj hais li ntawd no los kuv tej zaum kuv yuav tsis thauj nws mus thiab. Kuv tsis pub koj xa mus na, yog hais tias lwm tus xa nws mus thiab yog nws khiav kuv ces plaub ntug tsis tag es nws cia li khiav ces kuv hais ncaj kiag kuv rais tau qhov twg ces kuv khi qhov ntawd ntes qhov ntawd xwb ntag. Kuv tsis aub eb tsis yooj yim lawm. Kuv yog niam yug na twb tsis pom kuv na. Pom dheev kuv mas khiav cuag kauv tu hlua rau ub rau no xwb. Kuv ho tub qaug mus cas kuv ho ua li cas rau nws. Zoo li no nws yuav ua tau kuv tus vauv mus tas ib sim neej na. Nws ua tsis tau kuv tus vauv li na. Yog li qhov ces, yog koj ne koj ho xav li cas yog li ntawd na koj ua sib tham ob peb los koj xav li cas koj xav tias puas yuav pub nkawd sib yuav thiab los ua li cas? Niam tais yeej tsis pub yeej tsis xav pub kom nkawd mus pem ub no mas hais ngaij yog niam tais hais lo lus na, hais lo lus tias tas nkawd tseem hais rau kuv thiab mas tab sis kuv nyuam qhuav los pem tshawj los ces twb tsis tau mus. Tas kuv hais rau tus tswv pem tab sis nws tias nws tsis paub li, kam li yam lawv xwb, lawv coj pab coj tus pab yam lawv xwb no. Kuv xav ces kuv los tso, kuv mam li mus nrog yawg tham seb yawg ua tus nws tsis paub plaub li ntag thiab. Nws yeej yuav tus ntxhais ua li no, tsis tau vim xav rau li no los sis pab tsis tham kuv ua li no, kuv txhaum no kuv txhaum no kuv yuav thov li no, nws tsis paub, nws tsis paub dab tsi li thiab no xav. Yog, yog. Zoo li no mas ncaj, hais ncaj rau tus nyab no, yog nyiam no na yom, yav tau thaum ub ces zoo no ces lawv yuav nplua ib rooj mov lawm yog. Yog, yog, yog. Lawv nplua ib rooj mov ces nyiag tiag los kho thiab lawm. Lawv nyiam no ces lawv txiv hais ces kom tsis txhob ua li ub no no tab sis mas kuv tsis paub thiab lawm. Zoo no mas dab tsi caj caj rau tus neeg lawm, yog tsis ua qhov zoo tshaj plaws rau lawm thiab. Lawv ua rau yus los yus tsis zoo. Tib yam los mas ua neej ua tsav, yus tsis yog txhob txwm ua rau luag, luag txhob txwm, luag kuj txhob txwm, luag yeej tsis txhob txwm ua rau yus. Yog li ntawd luag yeej tsis nyob nyob luag lam tau lam cem yus na, yog yus ua zoo luag yeej tsis cem yus na. Ces txhais tau tias koj yeej txiav txim siab laib thiab yom, tab sis mas yog li ntawd ces cia ob tug me nyuam nyob yom. Tau loo li qhov yom, tej zaum yog niam tais hais li no no ces cia ob tug me nyuam nyob yom. Hais nyuaj kawg thiab, nws tsis paub kev cai, tsis paub kev cai, nws txhob txim li xis tsis ua los tsis hais los yog nws tsis paub los. Yog yus ua tus neeg mas yus ib qho mas yuav tsum los paub luag ib txhua tsav txhua yam tias luag chim thiab tsis chim los luag npaum ub npaum no na yom, ua zoo thiab, tsis paub li cas na. Kuv yawg no kuv tsis yog dab tsi kuv tsis paub ne, yus ploj tsis ntxuag yus laus tsis paub li, paub tias yog nws ua zoo li cas los yus qhia rau no los tsis yuav li, qhia li no ua rau nws tsis yuav li. Cas koj cas qhia yog koj qhia tau los nws ua tsis tau li. Nyuaj kawg nkaus, nyuaj kawg nkaus li. Tham li nej tham no mas kuv twb nrog mob hlwb tag kis no ces kuv xav tias ob niag dag kuv xwb no. Nkawd ho los tham rau kuv hais tias neb twb tseem hais tias muaj niam muaj txiv tib si no, yog koj puas tau koj tham ib los rau hauv tias koj ho tsis muaj txiv los yog li cas no. Nkawd tham rau kuv, kuv nug nkawd, nkawd tias muaj no, niam txiv nyob tib si. Ces tus txiv, nws txiv ces nyob Koom Hais os, Koom Hais tim no, ces nrog cov kwv tij nyob tim no. Ces kuv nim no ho los mus yuav ib tug txiv Hmoob Xyooj rau pem Xeev. Ces tam sim no ces tus txiv ntawd nws yuav cov me nyuam siab xwb, nws hais cov me nyuam hais cas nws ua cas nws ua phem phem rau kuv. Ces vim tias lawv tsis xav yuav tus me nyuam no no mas. Tus no ces yog tus, tus no yog tus txiv uas nyob thaj ko hais tus me nyuam. Ces yog lawv yuav kuv ces tus me nyuam yuav nyob, ces yog lawv tso kuv tus me nyuam thiaj tawm. Ces lawv tsis xav yuav ces lawv tso wb ob niam tub. Ces nyuam qhuav tso tau muaj peb plaub lub hlis no xwb na. Yog li ko ne. Tso kiag tag nrho xwb ces kuv niam laus hu tuaj ces wb thiaj los nram no, wb thiaj tuaj nram no. Wb khoom tseem nyob pem ub na. Ces wb tuaj no ces yog wb tus nrhiav hauj lwm ua xwb os, ces kuv tau hauj lwm ua ces kuv nyob kuv tom nga na. Koj tod, nyob kuv tod ces nws nrog nws txiv nyob ib ntus tid ces kuv ho muab nws tos los nrog kuv ua yas ces kuv ua yas ces nws tsis tshua txawj ua ces Suav hais tias nws tsis tshua txawj ua ces kav liam. Ces Tam Ntsuab ho tias Tam Ntsuab tsis tau ua quav nplej ces kom nws los pab Tam Ntsuab ua quav nplej hnub puav no ces Tam Ntsuab thiaj tuaj tos los mus nrog Tam Ntsuab ua quav nplej lawm xwb os. Ces nyuam qhuav los tau ib vas thiv xwb ces no Am Nkaub tuaj pom xwb os. Tus me nyuam no hlob luaj li no yeej tsis tau tham ib tug Hmoob li na. Yeej tsis tau tham ib tug Hmoob li, tham ib tug Hmoob Yaj tod. Ces yog no Ntsuab lawv cov kwv tij ces Ntsuab hais tias tsis pub yuav thiab no ces tsis pub yuav ces tso plhuav tus Hmoob no tau ib hmos ces Am Nkaub twb tuaj ne. Yog li ko ces ua li mas zoo siab koj tau hnov koj cov lus thiab tau ntsib koj thiab. Txawm li cas los Am Nkaub yog ib niag neeg, ib niag nas xab dees na yom, ib niag nas xab dees, ib niag ua li lawv hais kuj tsis yog ib tug phab ej zoo npaum cas nrov los tab sis mas kuj yog ib tug phab ej yav tas los thiab ces uas cia seb uas yuav zoo li cas tiag tiag peb sawv daws peb yeej tsis xav pub nws txob nws lub neej li no, tab sis mas thaum nws txob tau lawm ces mam mus nug nkawd seb nkawd yuav ua li cas. Zoo siab ua tsaug ntau rau koj cov hluas na. Ua siab loj loj thiab siab loj tas siab loj dua li lus. Ua li lawv hais uas tsis pom qab ua cas rau qhov yus ntsib tau cov niag neeg no ces yuav kom zoo yus lub siab xav mas thiaj yuav tsis zoo li ntawd yog. Ces seb uas soj kuv mus nrog nkawd tham ob niag tom ntej cas nyob rawv hauv no xwb. Nkauj, Nkauj, koj me tsis pub neb mus na. Cov kwv tij tim Av Liab, kuv yeej qhia kawg, kuv yeej kom lawv mus thab koj, tab sis koj niam ntawd hlob yeej teb tsis laib qhov ntawd, vim rau qhov tias tau lawv tsis tuaj mus thab koj. Niam loj twb tsis hais rau, teb rau lawv tias kom lawv mus thab koj. Es muaj dab tsi los peb cov niam txiv peb mam li sib qhia. Niam loj tsuas hais tias mus kom txog niam loj los muaj dab tsi mam tham no ne. Kom mus txog tsev rau no yom, ces mam sib tham. Ces cov kwv tij thiaj li tsis tau mus tshab xo no los mas. Li ntawd koj kuj hais rau koj niam li ntawd, koj twb tsis hais rau koj niam li ntawd ne. Koj kuj tham rau koj niam li ntawd, koj niam thiaj li nkag siab, koj twb tsis tham rau koj niam li ntawd ne. Kuv yeej nyuaj siab qhov no, no ces kuv yeej txiav thov cov kwv tij ib hnub, tij laug tuaj tas no es kuv khiav lawm, tij txeem ntev tag npaum. Ces niam, no koj tab xav li cas thiab uas tos cov kwv tij tsis tuaj hais nej ib los los no. Cov kwv tij tias kom wb mus kom txog niam loj zog, muaj tsi los niam loj pom zoo tuaj tab xo los niam loj mam hu tuaj rau lawv, kom lawv mam li tuaj khuj nej ib los. Wb mam li ho tuaj saib koj, tuaj. Neb txaj daus, neb txaj. Hais kwv hais tij rau mam li tuaj khuj neb no, ces wb thiaj li, hnub no wb thiaj li xav tias wb mus hais kuv niag npawg no rau, kom muab tsheb xa wb mus tom tsev tsheb no, tab sis koj niam koj tias tsis pub mus no los kuv kuj tag kis niam loj tsis hais kom kwv tij mus. Kuv mas kuv hais no rau koj no, koj yuav hu ces koj hu niam loj tuaj xwb. Koj muaj kwv tij ntawm no, hu niam loj tuaj, muaj dab tsi mam tham qhov no xwb. Ho yog kom koj coj kuv tus ntxhais mus ces kuv hais no rau koj, kuv tsis muaj nyiaj npaum ntawd yuav caum koj na. Tiam sis kuv hais no rau koj, koj mus lawm ces koj yeej yuav tsis tuaj li os, koj tsis lav paub dab tsi os, koj twb coj los tau npaum no, ob hnub ob hmo no koj twb tsis khuj kuv ib los li na. Yog koj lawm thiab ces lawm ncaj lawm ntag, kuv yeej paub koj lub siab lawm os. Kuv tsis tau lawm ncaj, hais koj mas kuv twb, mas kuv hais zoo no rau koj xwb, yog koj tias koj yuav li kuv hais ces kav tsij hu niam loj tuaj xwb. Mas yog koj tsis yuav li kuv hais koj nyiag kev, kuv tso tau nplooj caum koj ntag. Kuv hais zoo koj xwb. Yuav los yuav dawb yuav huv xwb cas, tsis yog tias yuav coj mus ua li yam kuv yuav rau kuv xwb ces yuav coj mus tsis pom nej txog tias ntshe neb twg neb los muaj teeb meem no sab. Yawg mus ntsib ntsaj peb niag muam no ces yawg thiab peb niag muam no sib nyiam ces ntshe sib raws sib coj sib laus li cas los tsuas tau vauv xwb. Tus no yog ib tug, tus no ib tug hluas. Tsis yog li koj xav na. Ua li cas los twb muaj peb cov kwv no thiab. Koj ua li hais Es yog twb muaj nej, twb muaj nej cas nej ho tsis tuaj khuj kuv li mas? Los lawm ob hnub ob hmo no, tsis xov los tsis los tsis xov, ho tsis los khuj kuv ib los li mas yog twb muaj nej no. Pom koj ib pliag ces cia li tsis pom lawm ces neb cia li los lawm ces neb cia li los muaj teeb meem no xwb ne. Kuv no kuv muaj ib tug tub no yog coj nej ib tug ntxhais los no nej puas chim no? Kuv qhia rau koj na. Ua li cas los seb, yog li hais peb Hmoob ces ua li cas los yus ib tug ntxhais lawm ces xav kom tau muaj ib tug vauv thiab, ua li cas los koj niam tais koj twb muaj tsawg tus vauv lawm? Koj niam tais koj twb muaj tsawg tus vauv thiab, tsawg tus tub? Ob tug xwb, ob tug tus no na. Tab sis mas kuv tus vauv tid neeg zoo neeg ua hauj lwm na. Tus vauv tid nyob qhov twg? Tus vauv nyob Koom Hais tid, Hmoob Yaj tid ua hauj lwm tas vias tod na. Kuv hais no rau koj, nws pom nws kev txhaum, nws paub nws plaub mob. Nws txawm kuv tsis nyob lawm nws txawm tuaj coj kuv tus ntxhais los txog, kuv los txog nws pom dheev kuv nws tias, niam no, thov txim, kuv coj koj tus ntxhais lawm, thov koj zam txim pub rau kuv, kuv yeej hlub kom txog qhov kawg. Kuv haj paub nws kawg. Pom dheev kuv ces cug kauv tu hlua. Kuv twb tsis tau ua cas rau na, nws yeej kuv sib pom mas. Es nws txawm sib ua npaum no rau kuv es nws yeej tsis nrog kuv tham li, nws nyob puag nram tej nrad puag tom tej tod xwb. Es puas yuav ua tau kuv tus vauv tag ib sim neej mas? Nej hais coj zoo li no mas, neb ntshaw kuv tus ntxhais ne. Mam li pauv siab pauv ntsws seb ua li cas los yuav tau lawm ces peb Hmoob kab liam kev cai ces yog yuav tau lawm ces yeej yuav tsum hlub sib npaug thiab ua li cas los yus ib tug ntxhais ntoo nkauj ces muaj ib tug vauv ua li cas los yog mas thiaj yog tus tav thiab li los mus li no li los tshuav yawg kwv yawg tij thiab kuv yog Hmoob Tsab xwb tab sis mas kuv yog yawg twj npawg thiab ces peb sib ua phooj ua ywg thiab ces tam no ces yawg thiaj li hais rau peb tus muam li yog koj niam tais tus ntxhais los yooj yim peb cov muam thiab. Nej niam tais yog Hmoob tsi, Hmoob Xyooj los? Hmoob Xyooj, tab sis nws hmo tus no tuaj hais rau pem tus no tias yog Hmoob Vwj, tus ntxhais no yog Hmoob Vwj, mas niam txiv tuag lawm tshuav niam, tsis muaj txiv. No tuaj hais rau tij laug hais, ua li cas los yawg paub tsis tseeb xwb mas. Tab sis mas nws tsis yog Hmoob Vwj, yog Hmoob Xyooj. Ua li cas ua ntawd mas niam twb sib yuav tau lawm ces, nws txiv nyob tim ko hais tid ne, twb sib yuav tau lawm ces ua li cas los kav liam. Ces no ces mam tham txog qhov kev ua nqi noj nqi haus rau peb Hmoob kab liam kev cai ua tshoob ua kos thiab ces muaj nyiaj li cas los mam li ntxiv nyiaj rau niam tais. Koj niam tais xav tau nqi taub hau tam sim no pes tsawg lab ces ntxiv los rau koj niam tais ib tug ntxhais tus khwv yuav tau ua noj raws li qhov yus siab xav thiab. Ces yawg mam ntxiv nyiaj rau koj niam tais li ntawd kwv tij li ntawd sib tham ntxiv xwb xwb mas, tej taub hau tej ntawd yeej mus ntxiv koj niam tais tib si. Tsis tas li ntawd los yuav lawm ces yeej tsum tub hlub, tsis hlub ces lwm hnub ces koj niam tais hais li cas los hais, yuav niam tais ces yeej muab cai hais tau nrog ib puas tsav yam os. Ces ua li cas los yeej tsis hais ib los na. Nag hmo na yog tsaus ntuj ces kuv tuaj ces ob tug no mus a liab lawm. Ces kuv kom tus tub Hmoob Tsab ntawd thauj kuv mus, ob tug ntawd mas yog tus xa ob tug no mus ntag. Ces nws pom qab, ces kuv tias kom nws thauj kuv mus no ces nws thauj mus ces kuv txog nram dej ces ob tug no twb ho caij nkoj rov qab los tshwm ntug dej lawm. Twb yuav los yuav kav liam li ib tug ntxhais lawm ces yeej muaj ib tug vauv. Npam thiaj tej yawg tij yeej muaj poj niam los mas tab sis mas li hais lub ntuj thiaj muab nkawd coj los ua, nkawd thiaj muaj ob tug tais koj niam tais thiaj los ncaj koj niam tais tus ntxhais thiab. Ces no ces yawg thiaj li muaj ob tug tav thiab los koj niam tais los twb muaj yawm txiv los twb muaj ib tug tav thiab, hnub no tsis sib yuav lawm los ua li peb Hmoob tsis nrauj lawm los mus yuav lwm tus yeej yus tav yog thiab. Yeej yog los mas, yeej yog tab sis mas kuv xav hais tias ua neej nyob yus tau luag tus ntxhais na yus nyiam luag tus ntxhais lawm yus tsis nyiam luag niam luag txiv no yus yuav luag tus ntxhais ua tsis mas. Yeej nyiam xwb, yeej nyiam xwb. Es ua neej nyob na es muaj niam muaj txiv khov kho hnub nyoog yuav yog peb plaub caug xyoo nej tas nej tsis tau li cas saib saib tseem nyob txog 50 xyoo ntxiv. Pom dheev luag xwb es cuag kauv tu luag es ntxub luag npaum li ntawd, yuav cas ua tau vauv tas mus ib sim neej na. Txhob kawm lub maib uas ua yus tus vauv ces yus los mus ntxub luag li no niam tais thiaj ua li hais yus tsis ntxub los lub ntsej muag ces qhia tau tias ntxub los ces luag tias xav yus ntxub no niam tais. Yog yus niam tais tuaj txog mas yuav tsum Ntawd no ces wb mus txog ces kuv txawm hais tias kuv yeej xoom xaiv hais tias yog nws na yom, tab sis mas nws ua ib lub nas yog tub huab tais na, ho yog Am Nkaub no mas kuv tsis paub nws lub npe na. Ces kuv tsuas paub hais tias tub huab tais no xwb ces kuv yeej xoom xaiv tias yog nws na. Ces mus txog nrad ces kuv ntsia ces yog nws ces kuv tias, es koj tus niam no Am Nkaub yog tus no xwb los? No ces nws tub qaug nws lo lus no ces nws chim qhov no ces nws ces yog teg yim taws no ces hlo ua heev li heev rau kuv na. Li cas los twb yuav lawm ces muaj kwv muaj tij mam tham, ua li cas los mam li sau raws li qhov lub teb lub chaw sau xwb. Ces seb seb ces sib tham rau qhov uas neb li cas neb mus li cas, li cas rau peb mam tham tau toj pais mas, ces seb neb mam sib tham. Kuv zaum qhov no nws pe ntawd, tig qhov quav kuv nws pe puag tom lawv lub tsev tod. Ces li ntawd ces neb sib tham ib pliag seb zoo cas na, seb tos toj pais zoo li cas. Tseem tsis tau paub txog qhov tias nkawd sib tham seb puas yuav looj lois, nkawd yuav mus pem niam, mus coj niam yau mus pem niam loj, niam tais tsis kam no ces qhov no yog qhov uas tab tom tsis tau paub na. Ces ib pliag peb mam sib tham dua thiab kuv mam ntsib nej dua na.